Hwnkhe mat inquiry khainani nai tonglaio phai ko. Thaichungo wari phainai, nobar boram phainai, mari ma khalaikha. Yang chini umpire sa, chosma kwmajak. Chosma ki ma kharkha. Oho. Bahingno. Chole je mano. Chole je malaino. Oh. Watwi tei phaiglakha hai ma tongo. Pura. Yang kaisa songwi tongkho. Phung kaham jotono no, hwnkhe tini ni video hwnkhe chwng tam tam khlai phunukgano ground o. Hwnkhe tabuk khe chwng ir rwgwi ma tongo. Polling kholomani kiri sota hwnkhe aboni bagwi tabuk kisa samung khaima tongo ta. Hwnkhe phunukgano norokno puila simi paithak jora nai tongdi. Hwnkhe jara jara ani video no nai tongnai rok, jara jara support khai tongnai rokno belai belai no hambai. Hwnkhe teibo support nango, hwnkhe norok subscribe rok khaidi, hwnkhe jara kwtal kwtal nai tongnai rok, hwnkhe puila simi paithak jora nai tongdi, phunukgano chwng tam tam khlai. Ba body mar tongla nini sera sera. Mari tong dara ni body. Hwnkhe tabuk chini official team rok jar jar samung khai tonglaio ko. Hwnkhe tini ni match hwnkhe soi sok ya sari. Abo mokhang simang de. Rampodo bai Bongsibari. Rampodo bai Bongsibari tini match. Belai ni mar wngnai. Hwnkhe tabuk khe chwng kun rok boi pailaikha. Boundary kun. Hwnkhe tabuk khe chwng stump rok naharwinai. Kiri stump kainai. Hwnkhe tei kaisa kok. Thwngma rok phunukma manglak do, karon tangwi himale khela moto kaisa tamni sanai league match bwla. Hwnkhe league match ni bagwi league match paiya kho. Hwnkhe league match paiyani bagwi khela kisa rosaya hai wng tong bwla. Hwnkhe aboni bagwi norokno phunukya ta. Hwnkhe jephuru league match paio, jephuru knock out khaio, hwnkhe aphuru to kwrak kwlai thanai, kwrak bai kwrak. Hwnkhe aphuru khe norokno phunuknai. Hwnkhe tabuk hwnkhe aswk khela rosaya khuni bagwi norokno phunukya kho. Tobo norok subscribe rok khai ready khai tonbaidi ani channel no. Chini mai chama jaga nok sramwi tongo, nok paiya kho. Dara tam bai mai chakha sagadi. Mosdeng da? Oh, to thoka sagadi da ko. Mosdeng thok soka. Jong ke. Aro mosdeng chakha sini? Oh. Phung rogo tei tamsa heda. Kok kwrwi. Kok kwrwi. Mangso mana khlai nai tengke. Oh. Tabo mangso tabo no hera ekbar. Na ba soni ba horo. Tamo hera. Norong norong bo chana nangnai hera. Daily to mangso to paimaya le. Abo ta. Hwnkhe chwng khe dibor jora hwnkhe orono mairok chalaio. Dibor tang bai chalaina saimaya kho phunukgano. Tabuk hwnkhe chwng stump kajina phailaijak. Kaham khe kaidi. Kaham khe kaidi. Kisa phano ta koi rwdi, soja soja khe rwdi. Tini satung belai mar nai ma. O satung umpire tong ni giri. Kosto wngnan tini. Wa, pura akar hai khe ma phranjago. Maro. Sangkai tong bo. Yang kai na. Stump rok to kai bikha. Tabuk hwnkhe chwng kisa bol khitari thwngya gina. Bolok thwngya bolok hai sira bot khai jongkha. Heda. Wani ber kaham no bwswk dam sagadi. 1200. 1300 diba. Ang soi sur na khanai chong sini na beno. Kara kata. Oh, marung ke. Hingke finally player rok phai sokbaikha. Bongsibari chwngbo sokbaikha, Rampada chwngbo sokbaikha. Hingke tei sabjani pore no khela suru wngsinai, tabuk hingke kisa practice rok khai tongo borok. Hingke khela chenani suru wngkha, hingke Rampada song hingke fielding, Bongsibari song hingke batting. Hingke sabo paino saimanya kho, hingke paimani pore o sabo norokno update khaiyano. Tei sabjani pore khela suru wngnai, hingke time wngya kho, abagwi umpire rok ongkhorya kho. Hingke norokno video to phunuk manglak. Hingke video chanai kwrwi aboni bagwi. Hingke tini na umpire hingke kosong khoroknwi tongnai. Ang sini umpire sir tei masa. Bo video mar khe kanamung jai tongkha po. Hingke chwng sinai tei sajani pore no. Player rok, player rok. Hingke tabuk khe chwng di boni mairok chaya koi rest khai tongo bo. Mo tabuk mai chabai rok. Hingke khela rok paya koi no chalaimani, hingke khela hingke Bongsibari bai Rampada thanglaimani. Hingke video to phunuk maliya. Rampada paikha. Hingke tabuk sarini match hingka hingke Rongmala bai Baksoli. Hingke sa paino saimanya kho. Rongmala bai Baksoli nala na? Baksoli. Baksoli bai Rongmala. Hingke sa paino saimanya kho. Hingke borok team rok motamoti sokpaijak mang Rongmala song rok. Hingke tei tongsa team phaiya kho Baksoli. Hingke tabuk khela chwng digi thangwi tongo. Rongmala bai Bastoli, yang khe Rongmala, yang khe Bastoli. Tabuk umpire change wngkhai, koi tabuk khe chwng run ma siwnai. Umpire. Tamo thang chai nari sini. Khela chwng digi thangwi tongo. Hingke toss jora khoroknwi palaikha. Rongmala batting. Rongmala bat wngkha, hingke tei Bastoli song fielding nakha. Yang sini umpire song ongkhorna nai tongkha. Yang tei khoroksa umpire. Sini yang run swinai. Guna hing tong le. Khela bai khela, ayang umpire rok phai tongo. Bastoli song paikha. Rongmala paliya tini. Paiya phan kajak borok. Borok bo kajak, borok bo kajak. Hingke khela rok, akorok painai, chwng tabuk nogo thalai sinai. Ha? Yang borok tongo. Yang borok tongo, yang dara song, borok khe tongo, tongo ground o. Chwng khe thang sinai. Borok paikhe ba hingke khna hai mala khnai. Thang sinai, thang sinai. Tamni song rok pai khura sagri. Ni song rok pai khura. Oh, thang mala khna le nogo. Ma, sarung mala kha, sarung, sarung. Chwng tabuk nogo thanglai sinai, sini samung paikhe ba, khe khna hai hai chwng ma phaio nai. Hingke khna ma lai phirano, hingke next video phaifinai. Hingke tini ni bagwi video aswk sinai, hingke support khaibai norok ano, hingke jara jara kwtal rok subscribe khaina di. Aswk jotono hambai.